Уе зӕр хорз! Уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Сӕрдыгон мӕйты республикӕйы бирӕ хъӕуты донӕй цух феййафынц. Уый фӕдыл Сергей Меняйло бабар кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕн, цӕмӕй хъӕуты уавӕрмӕ ӕркӕсой ӕмӕ гӕнӕнтӕ ссарой фарста аиуварс кӕнынӕн. Уый тыххӕй Меняйло фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цыди вакцинацийы мӕнг сертификатты тыххӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы сарӕх сты сертификаттӕ уӕй кӕнынимӕ баст цаутӕ. Чи сӕ уӕй кӕны, уыцы дохтыртӕй бирӕтыл сарӕзтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Меняйло фӕсидт ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ, цӕмӕй уыцы фарстамӕ цӕстдард фӕкарздӕр кӕной ӕмӕ сӕ кусджытимӕ кӕной профилактикон куыст. Ламидӕттӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй дыууындыккӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ мидӕгрӕбинаг ӕхсӕрдзӕнтӕм фӕндаг уыдзӕнис ӕхгӕд. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады куыд загътой, афтӕмӕй тӕвдбонты тыххӕй зӕйгӕлӕны цъӕйыл ӕууӕнк нӕй. Ӕмӕ рахастой сӕрмагонд уынаффӕ, цӕмӕй уыцы фӕндагыл машинӕтӕ мауал цӕуой. Джимарайы ӕхсӕрдзӕнмӕ фӕндаг дӕр уыдзӕнис ӕхгӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уавӕр адӕмы стӕрсын кодта, фӕлӕ геологты ныхӕстӕм гӕсгӕ тыхсын нӕ хъӕуы. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, хӕстӕгдӕр 20 азы Колка ӕмӕ ӕндӕр зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕй нӕу. Дзӕуджыхъӕуы трамвайты депо фӕстӕмӕ бацыди горӕты бӕрны. Уый ӕзнон фехъусын кодта паддзахадон исбоны ӕмӕ зӕххы хӕйтты фӕдыл ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан. Уӕ зӕрдыл уын дарӕм, 2014 азы депо банымадтой банкротыл ӕмӕ йӕ асламӕй ӕрбауӕй кодтой. Фӕлӕ июлы райдайӕн Меняйло министерствойӕн бабар кодта, цӕмӕй куыстуат фӕстӕмӕ горӕты исбонмӕ раивой. Ирыстоны слестгӕнӕн органтӕ сбӕрӕг кӕндзысты, музыкалон театры ӕмӕ аивады колледжы коллективтӕн Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ цы хца ӕмбӕлы, уыдон культурӕйы министрад цӕуыннӕ бафыстой, уый. Цалдӕр боны размӕ нӕ порталы сюжеты мах радзырдтам, артисттӕ 2017 азӕй кӕй тох кӕнынц, цӕмӕй сын цы хца ӕмбӕлы, уыдон бафидой, фӕлӕ сын дзы нырма ницы уай. Ирыстойнаг боксер Гасситы Мурат цыппӕрӕм раунды нокаутӕй фӕтых ис WBO-йы версимӕ гӕсгӕ Европӕйы чемпион Майкл Валишыл. Афтӕмӕй Мурат сси WBA Азияйы ӕппӕт уӕззаудӕр уӕзы уӕлахиздзау. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд та нӕ равдыст тынг уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!